ne-experiences zabantu obaziyo abathe ba homeschool. As you said, Christian education is to teach umntana to bond more with God and with the family yakhe. The main advantage I got from homeschooling was that I got to develop my bond with God and with my family more. My walk with God was more established by the time with challenges that a secular school has. Now for the practical skills, as it means, one of them was the ability to speak my mind, the ability to be able to figure out situation enter and be able to ask questions if that is what's required. It's something that I've used often, especially this year with Project Zam. But another skill is umsebenzi wezandla. Umzekelo, I can change tires. Some friends of mine bakwazi ukwakha ibhedi into ezinjalo because we spent more time sisebenzisa izandla zethu, and at the same time that develops ingqondo. Okay, uThomas ngoku ukwi mainstream uqale this year. All right. Last year. Okay. Apha kwi mainstream, how has Adventist education affected your academic education? It has. Okay, Adventist education, homeschooling in particular, has given me I don't just read what the syllabus tells me to read, because I would spend hours at the library reading, and there's tiny sciences, I like history, and that high school I realized ubana in some parts of it I'm ahead because I took the time to read what I enjoyed reading. I learned it deeper because I'm not just reading to pass, I'm reading to understand. And it also gives the ability to think critically, because you're not going to be just imbibing what the teacher says. You are also thinking about, okay, this law, mhlambi, physics, this law, how does it relate to real life? How do we use it on a day-to-day basis? And then I'll think about, pressure, Pascals, moya etayeni. But okay, this is the relationship. It helps with the ability to think outside the box, because in as much as school gives you the certifications, the real life experience, the practical experience, the knowledge of how to apply it is what is needed nowadays. Okay, thank you, Tembo. Kukho ke into ethethwayo ethi abantwana abakwi homeschooling abakwazi ukusocialize nabantwana abakwi mainstream. Ithi lento abantwana ingathi bona basoloko begcinwe endlini, they don't socialize. Khange ku affect loo nto, wenze njani wena? Socialization is into ithethwe ke banyani asikwazi socialize and stuff. But there is a large homeschooling community in South Africa, and we spent a lot of time up in Monty with friends and different homeschooling groups where we could play with other children, we help each other learn about izinto. An example is there was a group where we go and learn about various countries, and then we present about those countries. That was just one way we would spend time with others in a way that is constructive, not destructive, because in most cases they socialize uphuma udlala estradweni abuye sine street education instead of ekhupha isimilo esingesiso. So ke ngoku when we go and learn in a structured way, siyazi ba
sidlala sinenjongo. That helps umuntu ba azazi bana uzele ntoni. Right, before the last question, how Christian education helped you in your Christian journey? It helped me by creating, as mentioned, it created a bond between Nanotito. It gave me time to read his word, to read the spirit of prophecy. Again, Aitanda was Matthew 6:33. That ye seek ye first the kingdom, and all these things shall be added unto you. And I think it has applied in my life because as Ellen White Esicho, when you know ilizwe likaThixo, everything else follows. Your mind will expand. Ulwazi lwakho will be deeper because you are communing with God, the one who created the sciences, the one who created ikukho into ethi history, his story, the story. And when it comes to the Bible, it's the story of redemption, the story of Jesus' life. And history I call it Bible because I would read all 2 Chronicles, 1 Chronicles, and read about David, and then go and look at the atlas of the Bible times, and it expands your knowledge about Thixo, because now you'll be able to create connections between your life and Indothetho elizweni. What is your final word of encouragement kwezinye students? My final word, okay. Do not at any point forget what God has done for you in your life. Uthixo put you on earth for a reason, and that reason is not only school. In as much as imfundo ibalekile, look beyond imfundo. Look at your heavenly home where you are going, because at the end of the day, uYesu uzakuza kwesibini, you will have to meet him, and what will he say xa ijonge ubomi bakho? Uzawuthi une degree ezithile yet awuzisanga mntu bokumkanini. What was your purpose on earth? Know your purpose before you can even try to live on earth in and all of that. As Isicho, seek ye first the kingdom, and all these things shall be added unto you. If you focus on earthly things, you will lose them, because ayikho into eyakho emhlabeni, yonke into ikaThixo. What do we say to Tembo? Amen. It reminds me that i-values esibanikeza zona abantwana bethu azizuphelela nje apha. The principles esibafundisa ngazo azipheleli apha. And ke sifundile, if unemamele niyamva i-accent yakhe, but i-foundation yakhe uyenze kwi-homeschooling. So siyambulela ke uThixo ngawe Thembo, inkosi yanga ingakusikelela. Kwabo basanda ukufika siyanamkela kule podcast sithetha nge-Christian education. Sigqithela ke ngoku kubantu ebendithe ndiza abasijoyinanga apha ngaphambili. Sizawucela Tachairo usigqithisele umboko phaa kubhuti yanga. Okay, siyakwamkela bhuti yanga kule podcast yethu. Umbuzo wethu apha kuwe kukuba ingaba imfundo le kubomi bakho, general Christian education nemfundo njengokubanzi, ibutshintsha njani ubomi bakho ekwazaneni nabantu, kwi-values zakho and your Christian life? Enkosi mandibuyise kubandla igama kaYesu Kristu mfelo wethu, amen. Mna ndingathi imfundo yobuKristu yenze ukuba umuntu abe nesimilo esenza ukuba kungoneli nje ukuhlonitshwa ikhaya lakhe nalapha suka khona,
but kuhlonitshwe lo Thixo azibiza ngaye. Abantu abaninzi banemfundo kodwa abanayo i-character. That's why namhlanje ilizwe line corruption right across urhulumenteni, private sector and so on, because kugcwele abantu abanezithwaselo zemfundo zelicala lezulu ibe kanti abakadibani noThixo. So ukudibana noThixo through imfundo incede ngolo hlobo. Okay, lastly, how has education prepared you for this world? I think the ultimate goal yemfundo, like Ellen White says, for education, ukusilungiselela ukuba sibe kweli cala lezulu useful while preparing us for eternity. So indincede olo hlobo mna, because xa ungekho fixated kwizinto zeli cala lezulu zazi ba kukhona ikhaya elizayo, uyacula unyathela nakwezinye izinto. Enkosi kakhulu bhuti yanga, sicela usigqithisele kumdala usigutya nanku apha ngaphambili. Siyakwamkela mdala kule podcast yethu, ungathabatha inxaxheba nawe. Umbuzo wakho ke bhuti, wena uthi yintoni onga ibinokutshintshwa ngela xesha ubufunda apha e-primary? Zeziphi izinto othe wazifunda ingakumbi kwi-Christian education? Kwakhona yintoni ocinga fanuba ikwenze wangulo mntu unguye ukuphuma kwakho kwi-Christian education ukuya kwi-high school yakho? Mandizibuzele ebandleni ngegama likaYesu Kristu inkosi yethu. Amen. In terms of izinto that I believe ezinenze umuntu endinguye today, it was sort of the principles enasifundayo from a young age. As Basbesek, I did go to Sabata or Ginsberg SDA Primary School, and from observing indlela izinto ezenziwa ngayo esikolweni, in the sense yokuba every morning sasiqala nge-assembly siye emigceni, and there we would have a devotion and we would pray. And then okwesibini, when we got to esikolweni eklasini, the first subject that we would be doing iBhayibhile. So I got to understand that when it comes to anything esiyenzayo, whatever it may be, the foundation of it iba nguThixo. And I started to apply it in my own life, such that when I started ukufunda, I would start with prayer. When I started doing an exam, I would always pray before and after. So I learned to rely on uThixo from a very young age. And growing up in that particular environment, yandinceda to trace isandla sikaThixo in many of the events ezisebomini bam, that I got to see uThixo working throughout ebomini bam, through his providences nezinto ezinjalo. And that is when I got to a point where I had accepted Yesu Kristu as my Lord and Savior, and I had intentionally wanted to bandikhule ekwazaneni kunye naye. So in terms of umuntu elinguye today, I believe that those are the principles that have helped to shape me to be the person that I am today. But I will be honest and say that there have been points ebomini bam where I had lost my way, in a sense, and some of the principles endandizifundisiwe, I did not abide by them, or I did not live by them. But I remember one night I heard umama praying for me, and that showed me that she wants me to bandikhule in knowing Yesu Kristu
and ndikhule in my relationship kunye noThixo. And that led me to take the decision yoba I wanted to change ubomi bam and live it ngendlela uThixo afuna ndiphile ngayo. Thank you, Puti. Your last question. What could be limiting the value of true education? I think njengoba besekutshiwo ne ubhuti yange besetshilo noThembo did convey the same sentiment. Abantu may have education, they may have degrees, they may have doctorates, but they would not have the character. So when it comes to Christian education, what it does is that it places uThixo at the center of everything that we do. And when we shift our focus to only the end goal, we lose sight of the process that we go through in reaching that particular goal. In the sense that as we study through, or as we go through education, gaining knowledge and degrees and whatnot, we should always bear in mind that we should rely on Uthixo in anything and everything that we do. And it is through, as we go through that process, that our character is developed using the principles of hard work and consistency and reliance on Uthixo. So whenever we shift our focus away from the process and reliance on Uthixo and focus only on the end result of what we get, then the value of true education is then obscured, because in the process of gaining ezozinto, relying on Uthixo, our characters themselves, they are developed into what God wants us to be. Enkosi kakhulu bhuti. Lastly, siyakwamkela oku kule podcast. Your first question. Siva kuthiwa ufunde apha eGinsberg SDA Primary. What do you remember most ngela xesha ubulapha eGinsberg Primary from your preschool nayo mos uyiqale apha? Zeziphi ezona zonto uzikhumbulayo? Ndiyalibulisa ibandla. Ndiyalibulisa ibandla. Kokugqibela, ndiyalibulisa ibandla ngelihle igama kaKristu, amen. Enkosi for having me kwi-podcast yakho. Into endizikhumbula kakhulu, as umentionile bandiqale from apha kuMemcanga esenguMislithani, ndinyuka nayo ndayophuma nayo ku-grade 7. Zikhona izinto nendlela yoziphatha nayo, more especially uhlobo i-character yakho nendlela yoziphatha endikhumbula ngayo kakhulu. Uhlobo isikolo besifunctiona ngalo beseyame kakhulu kwi-beliefs zenkonzo. Umzekelo into yobana awuthethi nje nanjani na, imbeko phambili, your diet. Zikhona izinto ohlobo kupracticewa ngalo i-health message enkonzweni. I guarantee you ngela xesha lam lali yayipractice. Zikhona izinto kwawungakwazi uziphatha even though uzitya kukwenu. You understood i-diet yasesikolweni. Ubuyazi indlela yoziphatha esikolweni. Ubuyazi indlela yokwenza izinto. And ayiqalanga kuthi bantwana. Abantu babeyihlohla le message, babeyiphila, I would want to say. Kulula ukuthi hayi emntaneni ube nawe uyenza lento uthi makathi hayi kuyo. All right, ngenxa yexesha ezinye questions sizawuskipha. When you left Ginsberg SDA Primary, what were your expectations wawusiya kwi-high school yakho? When I went to high school yam, ubomi bam bonke baflipwa upside down. Lento ndiyithethayo buhlobo ubusenza ngalo, umzekelo, even if it was a service day kunxitywa impahla, there's a certain way you dress esikolweni. When ufika kwesinye isikolo
wothuka umntana unxiba ibham short uba hayi kwenzeka ntoni. Kwa ilanguage ethethwayo kuthuka kwalo uzayoxela kuye. Qala umisa unithuka xa nithukisayo apha eklasini. Into ongayiqhelanga and now you're confused ukuba kwenzeka ntoni because lo muntu kuthembele ngaye ba xa ubona into errong uzoripota kuye kuqala yena. Ininzi impact eyenzileyo, and when I say it was flipped upside down, you got to experience abantu abangengomasabatha. Because now ufika kweza debates zoba now they want to know more, they think uzenza ngcono because ngumsabatha. Now you're engaging with conversations ongazange wacinga unga-engage kuzo because le nto ubuyenza wena ubucinga into enormal. Ibililizwe lenu elikanti lelenu nodwa not nabantu bangaphandle. Then ufika ube ngumntana ongumahluko phaya. So your expectations were not met. No. All Not right. even one bit. So uzichazile mos i-challenges uba usuke sabatha uzenza bhetele kusesikolweni apha siyafana sonke, you not what you think you are. Loo nto ke ngoku ibutshintshe njani ubomi bakho spiritually? Ibutshintshe ngohlobo lobana now isikolo besinganiprotecti kupoint yoba funeke ndimele ii-beliefs zam. Kwafuneke ngoku ukhethile umzekelo throughout my high school I didn't have extramural activities because zenziwa ngesabatha and mnekhaya ngesabatha sisenkonzweni. I didn't participate kwinto endizithandayo. Ewe ndingumntana we-active we-sport but debates ezinye izinto that I liked kwafuneke ndiziyekile because zenziwa ngale mini mna ndilapha ngayo. Kwafuneka ibe ndim othatha istand kuye kunqanda umama and to know what I stand for. So ezinye izinto zatshintsha kakhulu, and yeah, those were the challenges, and spiritual life yamsa impacteka kakhulu in a sense yobana for the better because now I had to take a stand and ndiye kukhonza kuba kukhonza ekhaya ndiyazi uba ndim ngoku okhonzayo and I need to take a decision to shape my life. Okay, ndiyapha uba kwaye kwaba nzima kakhulu. Ungasixhobisa uthi masithini as students mhlawumbi ezisafunda apha kwi-Christian education, ungabaxhobisa uthini abantu abazawuphuma ngoku abaya kwesinye isikolo, ba-expecte ntoni, bazilungise ndawoni, balungise ntoni? Okay. You appreciate Bible study kakhulu when you still have a chance, because as umdala betshilo iqalwa kwi-assembly iyophuma eklasini, you even have tests, i-Bible stories uzazi at the back of your head because bezihlohlwa. Now uzofikela kwisikolo where kukho iintsuku zothandaza. Xa ngathandazwanga, you don't know how to start your day wena because uqhela uthandaza. You need to learn to bow your head wena wenza uhlobo uqhela ukwenza ngalo. You need to learn to take a stand because that's where ufosekela khona ba ungubani ke ngoku wena through the outside world. Yes, and lastly, konke kuyadlula. You learn to conform, but ekugqibeleni noba uyaconforma kulapho uqina khona kwi-beliefs zakho zoba kuzolunga. Oh, most importantly, i-education yethu I believe iba more advanced than eyabo because ufika ezinye izinto sewuqhelile uzenza nofunda sewuqhelile ufunda nezinye izinto mhlawumbi incwadi ibifunda kwa grade 7 apho uzofika incwadi yakwa grade 11 like ezinye izinto advanced kuzo, so use that kwi-advantage yakho, so ne-head start kwi-academics zakho baleka nayo uphume nayo. Enkosi kakhulu, ngenxa yexesha ke siyayivala apha inkqubo yethu. Kodwa ke siyafumanisa okokubana ngenxa yesono konke uThixo besidalele kona uphele ungabiyo lento uThixo befana uba siyayenza. Ngenxa yobubhizi bethu abantwana bethu sibathatha at a very young age. At 4 months mna umntana wam ebesesesikolweni, not kwi-Christian school. I don't know uba umntana wam ufundiswa ntoni phaya, uphuma ngo-5. So siye sayilahla ke imfano noThixo, sabulahla ubuKristu ngenxa yokuhamba kwamaxesha
okanye nangenxeni yobubhizi okanye ke nangenxeni yokungathobeli umthetho kaYesu. Uthi ke iBhayibhile, train up a child. Siyambona, ndihlala ndimisa ngawe ke bhuti Yanga kwindawo endihamba kuzo. Ndithi niyamazi uYanga afunani, nanku mani wayesezindabeni ephuma naseTV, uphuma apha eGinsberg SDA Primary. Niyambona uKwakhanya Sigutya, ndide ndine-record yakhe ke yena ke ngendlela ebepase ngayo i-grade 12 wakhe. Ndihlala ndimisa ngani. uNahaman waphila kula manzi amdaka. Nasi isikolo sibonakala singacacanga kunezinye izikolo. Namhlanje ke ndizisa umngeni kubazali okokuba ngaba awukwazi ukuxhasa, mhlawumbi wena songumakhulu, ii-decisions zithathwa ngoomama babantwana. Ukuba ngaba awukwazi ukuxhasa isikolo ngokokuba uyofundisa umntana apha ekrishi okanye uyomfundisa apha esikolweni, uyakwazi ukuthi xa unikelayo phaa kula envelope kanondyebo ubhale phaa uba lo umnikelo ndiwusa ekrishi okanye ndiwusa esikolweni. Yanga ke inkosi ingasixhasa imfano kaNothixo ke sayilahla kudala, kodwa ke wanga uThixo umfanekiso wakhe ungaphinda ukubuyela ezingqondweni zethu. Ndiyafuna ukutsho ke ukuba uMoses wakhuliswa ngumama wakhe wade wakwexabiso lokuba akwazi ukuzitshuzela. uDaniel and his associates, when kwakufuneka bethathe ii-decisions kwilizwe ababekulo, bathatha wisely decisions because babene-foundation ye-Christian education. Inkosi mayisisikelele sikwazi ukuthi apho kunzima khona besetshilo oku that nomcimbi we-health, nomcimbi we-education, nomcimbi wesishumi, apho kunzima khona, apho sisasilela khona, wanga uYesu angasinceda siphinde sibuyele kwintando, senze intando yakhe. Inkosi mayisisikelele kude kube naphakade. Amen. Amen. Xa siyivala le inkqubo sizawucela uSister Boy asithandazele. Ndiyafuna ke ukutsho nakwabanye abantwana abazi-students okokubana abantwana bam, imfundo noba ungapasa ngo-level 7, if you don't have i-character e-right, sizuyibona intle loo nto yokufumana kwakho o-level 7. Sawucela ke uSister Boy nomdala uPhaqula basithandazelele abantwana bethu kwindawo abakuzo, ingabangabonakala ukuba noko basuka kumakhaya ekukhonzwa kuwo. Izimilo zabo, ii-decisions abazithathayo, ii-characters zabo, singa uThixo angabenza babonakale. Nathi singabazali, abantwana uthe oku apha ngela xesha lakhe ootishara ababemtitsha babeyiphila nabo le nto. So nathi singabazali emakhaya singabuphila ubuKristu khona ukuze abantwana bethu babone kuthi. Inkosi mayisisikelele kude kube naphakade. Amen. Amen.